Khanglaite Jesu zui ding. Tu chung ah i thupiu, nang vang la khanglai nopnate zamsan in. Nang vang, zia Bible chet in chun nang vang tilo van a lui pen khan, London English pen khan nang vang ti um a. Hi hi eima mimal kingaituana dingin hoi ka sa ken le. Timothy thot 2 bung 2 chang 22, tukum, tu chung i khawmpi thupiu ti hi a patet nop a nuam eng maw. 2:22. Timothy thot 2 bung 2 chang 22. A he nailo le um kha ding u maw. A zing chu le. Ei lawi hi mi a i kihapi pen talo a kibuai ei chu. Dan a ka gen kha le, trek a kiti pen, mi a kiti pen, labu hi le nei ka lo. Ka gen veu sak a. Chuam phate chu ei pui. Khoi tak khaw khat hemte chu, la sak uh kha leng khop un nop talu, lim a lim a, la sak uh, a mit hak lem talo ti kha, a le thingpi hawm ui chu. A le zia chu naupang khat in thingpi khat kha hung subua, a le phat chun la chang thenu khan, la thingpi kibuai ti le, a la sate'n la thingpi kibuai sa ta hi. Mi a kiti pen ei chu maw. Mi na sak sual in le sa sual in, a thu a diklo le diklo in, a kaidan diklo le le diklo in, a kaidan dik tak hi labu hi mai chu. Zia labu hi a kaidan dik tak um mai chu. Zak da lo le le lawlpi lamte kha, khatvei a khawmpina ka gen sai. Ama aw lopi pen hung sak u le, a tawpna pen pen khu, Amen hung ti ei chu. Zia gual hung kikawi, kiawi lo ei chu, zia sawl khop zia labu hi um ei kha. Zia gual a kha, Kailamtangte la sak dan chu, Lamka chungte sak dan, Lamka nuaite sak dan, Jeribom bialte sak dan, Leilawn bialte sak dan a chuam ti um lo chu, la pakhat min mi pakhat in a phuak, eihaw lawi ut dan chi tui sak ning u ti kha, dik theilo ei chu. Ziak a chu i kibat vek theina ding uh zia labu hi um ahi. Tun le i Bible chang lâkdawnau pen kha Timothy thot 2 bung 3 chang 22 hilo maw. Khenkhatte â ding ah chu Timothy thot 2 bung 5 po le mai thei chu. Timothy thot 2 bung 2 chang 22, zia kizik chu bang hem? Nang vang la khanglai nopnate zamsan inla, Pathian in hun pha ei pia leh zing nitâk ah a del ding lamte haw gen diu. Tun tak hun le chu a zamsan ding gen diu. Khanglaite haw ka hung to lai ah ka ngaituana ka lunggel zat chuam chuam um a. Khenkhatte haw chu suangpha hi a khua le mu kha lo maw, bang gual ei diam ti en nuam a chi le um ding. Khenkhatte haw chu khawmpi hi ziak a thanuam maw maw le um ding. Khenkhatte haw chu ei leh lungneinu kawm lai tuang le ding, ka ding zo le muang le thang chun. Nungâkte hem, tangvalte hem um ziak a hung mai mai le um mai thei leu chu. Maw, khenkhat gêt chu la, a tangval hem a nungâk hem tawh umna chuam chuam, lenna tangte, lunghel kawm kawm a hung le um mai thei leu chu. Gol le tang in ei hal maleh, theina mun tin a dik ginum zing. I hung dan uh zat chuam chiat hi di, hilele i thupiu chu khanglai Jesu zui ding maw. Lunghel kawm kawm a hung kei le khanglai Jesu zui ding ei kisak ding. Thimpi zing hen ti maw. Tuipi lian zong leh bang a ta kha. A bang chu hilele maw, thimpi zing hen lang tuipi lian zong leh a lungsiatna bang, bang dek pua'n ti. Halbi hen lang bang hilele maw, haksa lele, genthei di lele, Lalpa nung ka zuina hin tha dek pua'ng ka ti, i gen ngam ngai chu. Jesu zui ding kisingsak ahile, nutsia ding um ahi chu. Tuni a i nutsia ngamlote haw ziak un i khanglai in khu buai buai zing. Reverend T. Zuanlal, kei a ding chu ka pu, ka pa pute tau amau. Ka pu, Pu Zuanlal thugen ka het zing khat chu, mi khanglai dangte haw leh a puk u leh le a tho kit, a tho kit u. EOC khanglaite a puk u leh ma den zing. Bang ziak hem? Nutsia ding pen kha i nutsia tak tak theilo ziak uh maw. Sapte'n leaving, cleaving a tiu chu la. Nutsia khat chu bel khat a um ngai chu. I nutsia pen kha det lo ei leh, numei pawsal neite haw kha le, kei le ka hun zosia'n suangphan chi chi ka tal pute in ai tin chi chi ing leng a pha ding. Ka lawinu mu kha lote haw'n a hoi ding dan chu hausapi kha hi ing ei chu. A zik chu bang zik Chawngluai gel gel u chu la. Chawngluaite hoi aw. Suangpha khawte hi a hoilo vang u chu khuang nuam ahi chu. Nutsia ding, zamsan ding maw. Tuni a numei in le a nutsia ding dawl kha a nutsia lo kha tak ei leh, a kiman cheng ah a talpi, a nutsia pen kha a insung mi lam kha a bêl a bêl zing phat tak ei leh insung ah buaina um sek ahi chu. Nang vang la khanglai nopna zamsan in. Tuni a nopna bang a hem? Zia chu sappau chun lust, khanghuaina lam. Mi zosia, a neu a lian zosia, mit ah et nop, phone, mobile, maw. Nang vang la khanglai nopna zamsan in ti lai chu, i mit ah i et nopte haw chu ei zamsan ngai chu lam. Job in bang a gen em? Job in, Job bung 31, châng 1na chun, sual ah ka pûk lona dingin ka mitte hi tawh thuthung ka siam a. Sappau chun covenant a ti chu. Ka mit hi nungâk, maw, nungâk haw et lo dingin ka mit hi tawh thuthung ka siam a. Nungâk ve chu a sia hilo ei chu. Hile sapte'n second look a tiu kha maw. First look, second look. Mi chu a hoi sak deu chu ki en ei chu maw. Ka vangphatna chu, ka zi hi a hoi ka sak ziak ahi, midang hi hoisa theilo gual um kei chu la kei. La zo lei ti mai thei u le le ka tak ahi chu. Tuni tak hun a pa hung kikhawmte, nu kikhawmte haw, la pawsal u la lung oi lo, la lungkim lo le chu, midang en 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 ing di leu kha. Ka talpute khui zi ka gen thu ei pui. Ka zi hi a mêl hoi bep hilo a fel a maw. Tu hi dan a, khanglai loi pa pan, coordinator pan hung gen kha. March tha, Palm Sunday, Palm Sunday ni khan ka naupa kei a ding chu ka best friend ti tang ka tin, neucha pat ka hung kivoppi ka naupa, Palm Sunday ni khan a la kivui ta. Kâl masa in ka upa ka vui kit u. Unau pasal pathum lak ah ka vei ka chang gel bei ta. Zia chu ahileh meithai pani enkol ka ta. Zia chu ka lawinu a phatna ka mu deu deu ei chu. Kei sâng in a mo chanpite haw chu a hepi ei chu. Ni khat kha le ka tawt a, ka zi hi ama hi va kikhum be kit ding le ka nuam e. Ka suapite a thi ni u, kei sâng ama hâk a zaw. A zite kei sâng ah hepi zaw thei zi ka nei kha, ka lungawi. Zia chu ken nungak dang midang bangti ka vet thei di? Ama kei â ding kihapi ka lui chu la. Maw. Zia chu ahi chu, leaving, cleaving ka ti pen khu maw. Nutsiatna lam kha ha nutsiatna nutsia, la bel lamkai pen kha ha bel a la bel ei leh, nang â ding ah malsawmna hi di chu. Setan nusia, Pathian ha bel a la bel ei, nang â ding ah lawkna. Setan le nusia ngam lo, Pathian la awi ut, Pathian thu la awi ut, Setan lam le ut thim. Khatvei châng leh Bible le Lalpa nang a lum phot in, lamkai va pang zel. A buai phat in, Aw Lalpa, ti kit leh, a lawng lawng, a kuan tu vel gual deu dan a. I nutsia um ei le, i belna um ei chu. I nutsia lamkai pen kha i det, ha nut a hung nutsia ei leh, i belna lamkai pen kha, i belna lamkai pen ha bek a kibek thei. Nutsia lam le ha nutsia lo, a belna lam le ha bel lo, i ti chu a kâl lak ah. I Bible ah lampi pani, tunna ding pani, maw, mi pani, Psalm number 1, Psalm number pakhatna kigen kha. Pathum um lo ahi. Vangam gawtmun hi a, ama chu a dam lai a kha, Pathian thu le neu khat khat awi sek a, khanglai khawmpi vel le chia sek a, la pawl vel le a sa sek a, thakuana vel le a pang sek a, Pathian thu awi tak tak lo le le amau haw lawi â ding ti a, a middle um lo e kha. Zaw kha la kinep u le chu um lo e kha. Gawtmun i chi lo leh vangam hi. Pathian a hilo ei leh Setan a hi. Hi chun Job in, ka mit sual ah ka puk lona ding, ka mitte tawh thuthung ka siam a. Tuzan hun in i mitte haw tawh thuthung siam i ti. Gitlona en lo dingin, sual en lo dingin. Maw. Bil, i bilte haw le thuthung siam ngai chu. E haw la i het nop u kha, thupha sâng ah thusia hem maw, bang bang hem haw. Ka haw lai bang hem le het nop u. Thupha he nuam lo. Proverb bung 5 châng 13na chun, ei hilte chu ka zui pua'n, ei zil gaite lam in ka bil ka la daw pua'n. Khanglai hinkhua maw, ei hilte chu ka la zui pua'n maw. Ei hilte chu ka la zui pua'n, ei zil gaina lam in le ka bil ka la daw pua'n. Mi vangsia hinkhua. Tuni ah nu leh pate'n, ahiloleh i chung ah mite'n, teacherte'n, zia gual hi pha, zia gual hi bawl ding ti a, a hung kigen pen kha i he nau ah i zui lo ahi chu khawk ma ma chu. Delhi ah ka um lai, Vaiphei fellowship ti dan maw, kum khat hileh khatvei kipunkhawmna, Vaiphei kochuam chuam chuamte haw kipunkhawmna, Thangkai Lungpau Day ti dan in kipunkhawmna kimang. Zia na chun kum khat kha thugen ah ka pang a, ka gen i. Vaiphei Christian Fellowship a um a, ziate chu la lam maw, la sak lam, EOCte chu a gen lam. Neukhat khaute tamna deu ven diu. A gen lam, ken zia chu ka ti chu. EOCte chu a gen lam, VCFte chu a sa lam, tu hi a zui ding kiva tai ka ti. Kochuam khat kiphutdok kit en lang, a zuite kiti le ka ti. Pathian thu hi het thaw, gen thaw, sak thaw i kha hun tawk lo. A zuitu hi kha poimaw. I thu hette haw kha zui ding ah i het di, zui ding ah i ngaithâk di. Hi chun, i thil hetnate haw hi a hoilo lam lam maw, a phalo lam lam kihe nuam hita leh kilawm. Ziaziak ah chun i bilte haw le sukthak ah, i bilte haw tawh le covenant thuthung siam hi poimaw ahi. A tawpna ding, kam pawl che maw, kam pawl che. Zo. Khanglai lai le ziakin, tu hi, amau lak in hung kihawl leu um mai thei. Kua pen kha le tam kha le ka he ta puai. Zia a sawt thiam tai. Thagau thil kiti lai khai tai. Khanglai camp matna un thagau thil el tang nuam ah. Mi pakhat kha kilan theilo ahi chu. Zia haksatna hung gen lak ah chu, mi pakhat chun hung gen chu, bang a ta, Hotupa, kei chu zo gen hi nop ka sa hi chu, zo se hi nop ka sa hi chu, a ti chu la. Zo gen kha haisan theilo maw. Zo gen i ti kha, khenkhat a ding ah mawk, nu mawk nopsak hi deu kilawm maw. Tangval tamtak in zo gen thiam ziak ah numei tamtak buai. Ka hung mu ni kipat khan, kei chu ka tha zosia zoi ding a tai. A zo zo ka. A tha zoi hi ni zo chu le gen pei di. Lungthim a dim le ka min a pawt ti ziakin nang ka hung lungsiatna hi ti la gen dot dot nalai. Ahi chule dang khat a mu kit phat leh zia gual ma to chu a gen tho tho. Zo gual a zo gen hat ho kha. Mit tam la nu kithi lo, ei ta na nga lili. Numei le pasal le maw, zo gen hat numeite chu lang kha lam ka lungsiat chu la. Mi amau a la ngak hui intin. Changsa um lo kha le ti le lau tho chu. Le pasalte dukdak lo zia kha numei tamtak kha a dukdak lo gual um ei chu. Ai chu la maw. Pasal dukdak lo zia kha numei fel tak takte haw kha dukdak lo gual um ei. Ka tina chu, pasalte khan mi amau kha khawlai ding va gen ding a kha chi hi u maw. Chanaute'n nungak bek ve hel tang a ti leh, ti kha pawtdok ah khat kiang kha va hel mai mai a tak tak le hilo. Zia kha khat nu kha la buai tak tak. Mun dang khat kit a chi kit, va gen kit, khat le va buai kit. Ngel hoi le hoilo thu le hilo, a mak ka sak dan maw. Pasal gen thiam tak tak haw hin numei haw a la buai hiu chu la. Ei ban a gen pei pei hile a ngai hiu hile kilawm. Khamthei bawl haw, zo bang khun nungak hoi tak tak nei hiu chu la mak thei nau. Numei haw i bang te le le geu gau tawh lo. Zo chu kam pawl chiang ua a ngai tak tak le hilo hile ngai gul gul a va kigen. Mi hinkhua, mi career, mi life susia chu la. Ziak a chun, zia Timothy thot ni, bung 2 chang 16na khan, holimna pawlchete chu kiheisan in, ti chu la. Holimna pawlche, thanghuai, thilphalo gen maw. Lai chu thilphalo gen a, a nui zo zo a kha nop kisai le kilawm. Zo la chun kiveng in, zo chu zamsan in. Tuni a zamsan ding ti pen hi, taksa nopna zamsan in a ti hi, taksa utna bep hilo. Mihing khat chu, mi piting khat, mi bukim khat chu taksa utna bei um lo e. I taksa utna bei ti chu mi piting lo tina chu, taksa utna bei ding. Bang ka na di. Pai gen na nu zun thak na chau mat di ta chu la. Hilele zia pen kha, Lalpa Pathian in mihing chisuan neina ding ah, khang um zelna ding ah Pathian in mihing taksa chu, zia utna pen chu a la koi ei ta chu, nupa na ding ah Pathian in la la siam ei. Zia maleh zia pen kha nupa a, Outside marriage i ti ding, nupa kâl khêl lam ah zia mat pen kha sual ahi. Zia chun taksa nopna ti pen kha, zia taksa nopna, zia hun lai a ding ah, Timothy hun, Paul hun lai ah chun thil dang, tulai phone i ti hoi um le, phone le gen kha na ka ti chu. Nang vang khanglai nopnate jamsan in ti pen kha, Timothy nang chu vang zi nei kin tina hilo hi chu. Thanghuai tak ah, zia Pathian thil thawnpiak pen la mawk mat lo ding tina hi. Ei lo hi gancha gual ah Pathian in ei siam hilo. Maw, Pathian in special tak ah ei siamte. Gancha gual ah mu lam lam maw. A lemchâng lam lam. Zia ding ah Pathian ei siam hilo e. Hichun zia nangma nopna pen kha la ut utna la va mat zing ding hilo e. Hichun zia chu ginum tak mai Lalpa'n hung kolsak pen a la kol ding. Jakob bung 1 châng 14na chun bang gen e, mi chu ama nopna a pui mang leh hip ah a um phat leh, zia chun thep in a um sek hi. Mi chu ama utna, nangma nopna zia chun hung thep ah la um phat a pui mang um sek hi. La nop lopi khan gitlo sual in hung them lo ding e. Kei chu zu ah kicontrol thei kei chu. Zu chu Moreh lam ah, Burma lam ah kung fu zil dingin ka va chia mi. Lawite khat hi tawh na ka sêm u, na ka sep zo u chu, well ka sukthiang, ka sukthiang zo chu lawipa'n, nitâk a nêk ding kha zu hung koi. Kei chu kung fu zil ding a chi, hilele zia zu chu va dawn lo kei. Ka lep lop kit ding. Hi chu, zu chun kei chu ei them zo lo ding. Hilele keima ei them zo ding, keima nopna, keima tha nopna lam maw. A si ka ti nailo tu bang in football pêk ti bang chu min UKB ti le kei tawh ei mêk den hileu kilo. A min phuak ka chu ka la pang nai maw hilele, UKB ten ball pêk ni ti leh mi khenkhat bang in hung phone u. Tuni chu ei vak ti sek in chu. Kei chu kihetlo sak ka ta chu. Hile, kei kha ka nasepna tawh kizawi tawn tâk lo ahi zing khan, ahinla football lam ma ma chu ka bawl tho ahi chu ahileh PLL pêk, umna gam area pau tawh kiton ah pêklum lam hil lawm kiti zia chun a director in hung koi kit u. Football chu ka lutsia thei hi dik lo. Hilele, kei ka va kihel hel in pen kha, kei ka hun zosia ka va piak ping. Pathian thugen hem ahiloleh zia ka nasepna lam sâng chu, zia lam ngawn ah chun va kilang lang in leng dik kit talo chu maw. A ball kihel chu a dik lo hilo hi. Hilele zia pen chu keima nopna lam chu zia chu ahi chu. Ei chu TV ke dei le le, a hâtte South India te hoi chu ken nop chu. Ei keng a talu le zia gari haw kha le kithol in. Mi vak pêk u leh kithol a bang sena kinei to khu. Ke kha nop ai chu. Hât ngau ngau chu zia gual khu hi di ka ti. Tangvalpa hung dawk la hi ngal. Hât lo in ti khu et tha dau mai chu maw. Kichian di maw. Hât le le hât di, hât lo le le hât lo lak lo di. I mat theilo le mat theilo lak lo um di. A frak ah i um ziak u hi. Zia chu Revelation ah i Bible in a doi lo ahi chu. Lum la lum lo, pel pul. Vaipi pau pel pul i ti le chu, nal a nal lo ahi chu. I pau u hi, zo hi, sâk ten le nei lo maw. I neu nul. Hung dul dul. Mi kawm ching chen chu hung dul dul ti tu el chu. Zia khun a hung del dul khu lam i ti chu. A del dul chu tawh bang ti gen di diam. A hina di khat kha pawdok ing khal mai. Hung tai chen chen khu lam ti chu. Thau ken tun chu hung tai chen chen tun. Hung tai tun tun hi. Tunin i gen ding chu, a hat i le hat lak lawi tin maw, i zawng le zawng lak lawi tin, eima utna pen khan, zia pen kha ei â ding ah thiamtu hoi tak ei, nangma tuni hun ah nangma thiamtu kha bang le, eima thiamtu a chuam chuam ei chu maw, ei thiamtu kha i hatlona kha en kihet chian ei chu, i weak point eima'n kihet chian ei chu. Khenkhat in MLA te haw, ahiloleh MDC te haw, ahiloleh officer te haw, nêk guk châk guk bawlte haw a gen sek u, hi phat tak chu leh ken ka gen chu, nang le a siatna mun ah chun va um kha leh chun, nang le la ginumna ding maw, i taksang ve. Eima le ki exam a kiet ngai chu, MLA te nêk guk bep bep gen gen u, nang chu le MLA ni chun amau sâng a nêk guk zaw le mai thei ni chu. A ziak chu eima i hatlona kha a zak chu um chiat um mai chu. Zia pen kha nangma tuni hun la hatlona bang hem? Thagau do sek, taksa nopnate chu haisan ding ka ni la hiu, Peter in a ti. Thagau do sek, taksa nopna maw, eima i thagau hung suzawngkhâl thei. La thagau hung suzawngkhâl chu ken helo kai chu. Keima thagau hung suzawngkhâlna hung helo ding. Eima chiat in i kihe chu. Bangtik phat leh i lungngai sek em? Bangtik phat leh i thagau lam a basam sek em? La lunglut kei vang a chu, ka hung lungdong to khawk ah, lusûnna chung a le maw, kochuamte hung khawm u, la hung sak u chu, sak da ti u ka ti u ding ahi chu. Zia gual tuk ah chun la lungkham khau e, beidong la kisa khau e. La thagau, nangma thagau hung suchau. Bang la bawl phat ah la thagau a basam sek em? Johan lekhathot pakhatna bung 2 châng 16na chun, khawvel a thil umte, taksa nopnate, mit a mu nopnate, hausaknate, kiletsaknate hi Pa a kipat ahi puai. Tuzan hun in kiletsak, mi kiletsak hi ka mu peilo dan kei. Kei chu mi khenkhat in kiletsak i ti chu, kei kiletsak hilo, kei chu a liansa kai ka ti. Ani hi ka lawinu'n ei zawna tak ahi. Inle kei kiletsak ti chu ti ngailo ahi maw. Khenkhat chu kihoisak ti le mai chu. A kihoisak. Zia haw phaw, songku haw lawi, gula hoi chu le chu, i um ding u le ke koi le le, eima chi di hoi kisa ai chu maw. I met mai a dinna chu, midang kuama he pha talo le kilo. Tu beite vang mang, a vak kiselfie u. A neu a suk koi lu le hoi kisa tho tho. Taksa nopnate, mit a mu nopnate, hausaknate, kiletsaknate, ziate haw zosia chu Pa kipat ahi puai. Tuzan hun in i ngaitua ding uh pha la chu, nangma la nopsakna hita hen la maw, la taksa nopna hita leh, hausak nopna hita leh, mit a mu nopna hita leh, zia haw zosia kha Pa kipat ahi puai. Pa kipatte haw chu i ngaitua u, tuzan hun in paithâk ding, ahiloleh zamsan ding, nang vang la khanglai nopnate zamsan in, tuzan hun in bang bang zamsan ding i nei em? Ken helo kai, hile le, Pathian ma-âng ah i kipiakdaw ding doi ka sa. Khawmpi, zia gual khawmpi i matnau hin haksa tak in maw, sûngpha i tung u, sûngphate'n ni tam tak a la buaipiu, hall zia gual ei sakpiak u, hall zia tu gual ei program mang mai mai i kile kit u chu pang mai ta luai chu. Pang mai la sau e. Zia chun tuzan hun i kingaitua u, zamsan ding i neite haw zamsan i tiu. Dan ah, la puitute la hung, i la sak nunung pen kha, zan tâk ah thugen ding ka ngaitua zing lai ah hung pawt e. Lei ah hin vang thepna leh sualna hin bei pua'n a. Thepna i ti chu khawvel ah hi bei ngai ngai lo ding. Khawvel ah i um sung, zia muak thei taksa pen u, muak theilo taksa chan masang sia chu thepna i ti chun eima ei zui zing ding. Nisin in thep in ka um sek a, ka mitmu leh bil ah ka hiat the'n sual ei puilut. Tuni hun ah gitlona ei puilut ten, i hetlona, gitlona i ve ei puilut lo ei chu. I het khâk lo in ei zawl pai lo ei chu. Zia chun ka mitmu leh bil ah ka hiat the'n sual ei puilut. A hepina tuni hun tiang ah, a hepina jal ah hing leh dam in ka um a, maleh hepina ka hemil sek. Calvary ah Lalpa ei tatna he ngailo gual in lei pâk hi ka la chian. Khawvel hoina zosia kumtuang a ting zo puai. Maleh a hoina ka hawl sek a, khawvel ah hin nuam in leng maleng le mangthai ka la hi. Khawvel ah bang gual in nuam in hinkhua mang leng le kei hi mangthai ka hi. I kihet ngai. Mangthaite hawl a hukdam in Lalpa Jesu chun hepi in ei hawl genthei chate, gitlo thina thim ah kimang zosiate tho kit hitin. Worship teamte hung tawp piak hen lang, zia la chu sakhawm hitin u. Lunggil tak ah i sak zing lai in, bang hem nang in la nusia ding pen chu nusia dingin decision la lang. Tu zan hi zan pha Lalpa'n hung piak nalai pen hi mawk limsak mai kin. Guallelte haw leh ka guallel hitin lungthuai ziang kin. Sports nunnomna kibawl mai mai. A hâtte leh ka hât tai tin mawk lungawi ziang kin. Mangthai le hi chun nang â dingin Lalpa'n chance hung piak nalai. Tu zan hun in kingaitua hitin u, eima mimal chiat i leng un ding hitin u, mit sing in Lalpa ma ah kipet thanuam a, ka khanglai nopnate jamsan ing ka, Lalpa ma ah tu zan hun in kipet tak in ka ti nuamte haw, za i sak zing lai u, mit sing kawm zia la beng zuan unla, Pathian kiang ah tu zan hun in kilatna i nei ding ahi. Mipite hun ding tu a. Lei hin vang thepna leh sualna hin nei pua'n a, nisin in thep in ka um sek a, ka mitmu leh bil ah ka hiatte sual ei puilut. Maleh ka Lalpa hepina lopi chun gitlo sim a ngaidam. Gitlo sim in ka hung in Lalpa, gitlo sim in ka gitlo ngaidam in. Lalpa ma ah kipe dingin kisingsai tin u. Tu zan hun in nangma Lalpa ma ah ka ting i ti ding mihing khat cha le ki um lo. Khawvel ah mihing zosia hi khat cha le Lalpa ma ah ding thei ding ki um lo. Hiziang maleh a hepina jal liu liu ah Lalpa'n hun pha ei pia, hinna i nei theinau ziakin Lalpa bêl dingin kisingsai tin u. Mite en en pui tin u, i leng un maw, mit sing i tun la châng thei in, thei intin, hi la hi a la sa kawm i tin. Lei ah hin vang thepna leh sualna hi bei pua'n a, nisin in thep in ka um sek a, nisin in thep in ka um sek a, ka mitmu leh bil ah ka hiatte, ka mitmu leh bil ah ka hiatte sual ah ei puilut, sual ah ei puilut. Maleh ka Lalpa hepina lopi chu, maleh ka Lalpa hepina lopi chu, gitlo sim in, gitlo sim a ngaidam, gitlo sim in ka hung in Lalpa, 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 ka gitlo ngaidam in, a hepina jal in hing leh dam in ka um a, hepina jal in hing leh dam in ka um a, maleh a hepi ka hemil sek, maleh a hepi ka hemil sek. Calvary ah ka ngai lo gual in, Calvary ah I umna mun chiat ua Pathian kiang ah thupha chawi ding nei pen thupha chawi ding Lalpa ma-âng kipelut thakna tu zan hun i nei leng tak mai nei ding. Zia tak mun ah hall sung a umlote le, eima umna mun chiat ah a hepha zosia'n Lalpa ma-âng ah thupha chawi in, i nutsia ding lawte haw nutsia in, i zamsan ding lawte haw zamsan in, tin tu zan hun in Lalpa ma-âng ah kilatna i leng tak mai in pauchapna, Lalpa ma-âng kilatna nei tai tiu. Hallelujah. Midiklo ka hi ti nei le he. Aw mi bawk pen hi ta leh le, la hepina Lalpa nangma. Aw Jesu, keima'n ka nusia ding lo, ka zamsan ding lo hi, Lalpa, aw ka zamsan ding lo, Lalpa. Tuzan hun a hin ka zamsan ding dawlteu haw zamsan a, nang â ding ah Lalpa, ka hinnateu haw, ka hung kilâk thaknateu lungsiat tak mai nangma'n hung hetpi a, nangma neite haw Lalpa, a danglamnate haw, zia chu tawh, zia ka programteu haw mangchai thei dingin la khut in ka hung kilân thak kit uhi. Tuzan hun a la kengbul hung kilânte haw zosia nang in patep inlang, la Thagau Thiangtho in nangma'n zawna pia, aw Lalpa nangma'n kitawnpi a, tichun haksat hun a le ka bil ua ka hette leh ka mit ua ka mute haw in gitlona nisia in Lalpa ei zawl zing ahi. Ziate haw chu zo thei dingin nangma Thagau Thiangtho nangma'n amau pui chiat dingin la panpina ka hung dot piak uhi. Ka gen sual ka gen valte um khâk le chun lungsiat tak la ngaidamna ka hung don ui. La malsawmna tawh ka maulingpuinate haw ziak leh la kiang kipâk thu gen in zaw ka Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. Kikum ni tin u, worship teamte le vak kipâk le khan e. Kipâk um a, Pathian thu hing genna leh kilat thiangthonate haw i nei zo a, Pathian thu hing man tam tak ei gendaw piaktu Reverend L. Khupboi Vaiphei ama chung in kipâk thu vak gen hi hen la, tu hi i hun tawp lam ding ahi ta. I hun khâk dingtu dan ah coordinator in a hung guat tangval Genlunmang hi ding ahi ti chu i vak vêl puanlat kit hi'ntin, i hun tawpna ding un hun khâk dingtu tangval Genlunmang ama lam in a hun la dingin hung ding to hen lang, mipi zosia i vek un ding hitin uh. Aman hun khâkna pauchapna ei hun nei piak ding ahi. Pathian ma kuan in pauchapna nei ka. Lungsiatna leh hepina dim zing Pathian, la chate pauchapna nangma le ngaithâk piak a, tun tak hun le hun man tam tak mai lei mat zawsak a, hun bul ka pauchapnau nangma'n lei ngaithâk piak a, zia tiang lei puina ziakin la kiang kipâk thu ka gen masau hi. Tun tak hun in la thuate, la late man tam tak mai ka ngaithau a, Lalpa, lei puina nasa la kiang kipâk thu ka gen kit uhi. Ka thugentu pat a le, Lalpa, khanglai Jesu zui ding ah khanglaite haw chona leh chialna tam tak mai, man tam tak mai ama pat nangma'n thucha la piakte haw gen zo thei ta, ama la pui ziakin le la kiang kipâk thu ka gen uhi. Thuman tam tak ka ngaithâknau ah a phalo lam, Setan nasat theina, Lalpa, jat chuam chuam a phalo tepte theite haw nangma'n ka lungthim u, Lalpa, nangma'n ei lâk mang piak dingin la panpina ka don uhi. A dik sunte haw zosia ka khanglai hi sung u leh tak kikhawm zosiate'n tepte ah mangcha thei ding leh nangma lopina sulang thei hi dingin, zia tiang lei puina kipâk thu gen pum in ka Lalpau Jesu min in ka don uhi.